Hoffwn ddymuno Nadolig llawen I chi gyd, gan obeithio y cewch chi heddwch ac amser I orfwyso. Am y tro cynta ers y pandemig ddechrau, rydyn ni'n cael cyfle I dreulio amser gyda ffrindiau a theulu, fel rydym wedi arfer gwneud am flynyddoedd o'r blaen. Wrth wneud hynny, rhaid cofio am y bobl sydd ddim yn gallu bod gyda'i teuluoedd, a rai sy'n dioddef ryfel a newyn ledled y byd. Mae'r Nadolig yn amser o haelioni, roi I eraill a chynnal ysbryd y gymuned. Meddyliwn hefyd am yr holl bobl a fydd yn gweithio dros y Nadolig i'n gadw ni yn ddiogel. O'r gweithwyr trydydd sector a chymunedol I staff y gwasanaeth iechyd a'r gwasanaethau bris. Diolch yn fawr I chi am popeth rydych yn wneud. Felly, dyma ddymuno gwyl hapus a dedwydd a heddychlon I bawb. Nadolig llawen I chi gyd.